ЦӀе дӀадоладалехь хилла ду и хӀума, деде ваший, цунна накъост хилла, дехьа юрт Ӏаш хилла иза, ну, Голландчу гала хилла иза, дехьа юрт Ӏаш, ши дотта хилла, ши дуй биъна. Синкъерам хилча, хуьлуш хилчух тера бу, хьалхо синкъерамаш хуьлуш хилчух тера бу. Синкъераме деде ваша хала волуш, цунна дуй биъна дотта хилла иза, цо иштта шен накъост шен дотта хала волуша, иштта тапча кхоьссина, и тапча, иштта накъостана цунна вай деде вешин кхета а кхетта. Баккхийчара дийча хезна кхойна иза, иштта ша са лоцуш кхеттачух тера ду, цунна ша дӀаваллехь. Шен иштта дуй биъна шен ваша ву шуна, иштта хӀуттар вайн гамон дац, цо ша иштта шен дотта хала волуш, шен сий деш, иштта, шен сий айдеш кхоьссина ю шуна и тапча, шена хӀуттар вайн гамон кхоьссина яц шуна, цуьнга цхьа а чӀира а, кхидолу хӀума хьехадеш ша пурба а ца ло, иштта дӀавелара олу, иза а олура баккхийчара. Нашхой тайпана юкъе хьежакхой гарах волуш хилла-кх обарг, Анзори Висит олуш. Анзори Висит лаца, оцу райцентр, кхуза Голландчу жи йолуш, оцу метта лакхахь, оцу моччах улле сельсовет, комендатура, суд ша йолу и меттига, цу метта хилла, тӀаккха со гӀазкхи Ӏедало, цу хенахь советски Ӏедало, уггар шайн бубахаш болуш болу, уггар чӀогӀа болуш болу, цу хенахь НКВД, уггар чӀогӀа болу салтий, цхьа отряд яйтина иза лацийта. Ӏер кху метталчу хилла церан НКВДшник ши, цу гӀазкхи эпсарш хилла-кх иштта, уггар къаьстина тоьллаш бахкийта хилла-кх цара иза лацийта. ТӀаккха уьш хьабаьхкинчу хенахь кху меттачу Ӏе а баха а и гӀазкхи буьйлабелча, кхуза Голландчу болуш болу зударш а, цхьацца ойхьаза бийраш, цхьацца меттаза хӀумаш лела, уьш бойлуш тӀаккха галаш, цу хенахь тӀеман хӀуманна тӀаккха кечам хӀума хилла хиг яц-кх церан ке. ТӀаккха оцу Анзори Виситан тӀе бахана олура баккхийчара иштта. Йийцаш дара иза. Ани олуш цхьа зуда яра, цхьа йоккха кхусаг яра иза. Цо дийча хезна суна иза. И Анзори Висит лаца баьхкина болу уьш кхин саца а ца сецна, оха метталчу иштта кхузара, оха Голландчу нах, баккхий нах бахана, милла вахана, вахана цу Анзори Виситан тӀе. Иштта и Анзори Виситиг, и гӀазкхи хьолаца баьхкина бу шайн зударш царна ойхьаза бийраш цхьацца, ца догӀу хӀумаш лело, и гӀазкхи байъи царна цхьа кӀело а яй, ца де аьлла. ТӀаккха Анзори Висита уьш иштта шайн комендатурчуьра ара ца бовлуш, ларлуш, шайн обаргах агӀо лелийначух тера ду цара, аша хьан арабаьхча, ша цхьа кӀело йина хьалийца бара или байа бара ша аьлла. Мега ду и кӀело ша, и агӀо ша шега ю аьлла. Галаш цхьа баьхьана даьккхина, оцу чуьра, оцу комендатурчуьра арабаьхна, баьхьана лелийна хилла-кх. Аша хьан арабойла, оцу Анзори Висита шен тӀехь шен обаргаш болуш, шен тоба йолуш стаг хилла-кх, иза обарги тоба йолуш. Цо и оцу метталчу хьалийцина-кх и салтий цхьаъ шиъ царах, оцу метталчу ве а вуьйш. Хьалийцина, хьалийцина, тӀаккха юха бухара галай оцу Анзори Висите тӀаккха юха дардацар даьлла, салтий хьабуй, хьадаьккхина герз тхан ду аьлла, и декъалуш дан хилла цаьрга, юха цхьаммо барт бина-кх царна юкъе. Салтий обаргашна дӀалур болуш, Анзори Виситана герз цаьрга хьадаьккхина долу герз бухара галашна диса долуш. И барт а бина, салтий эцна Анзори Висита дӀавахана Нашах. ДӀавахана оцу юха шен хетарехь и гӀазкхий, и салтий церан бохка а боьхкина, шена цхьа сом, ахча цхьа агӀо яхъеш дӀабигина хиллачух тера бу. Советски Ӏедало цара хӀума а ца делла тӀаккха. Эца а ца эцна, уьш кхуьнга бохка а ца белла вукхара, эца а ца эцна. Эца ца эцча, кху кхуза шен цара дан хӀума ца хилийтира. Цу Анзори Висито байъина олура и салтий. Оцу Ани олу зудчо дийцара иза, и Анзори Висита уьш байъа а байъина, цу буьйсанна синкъераме веана, царна тӀера хьаяхна ботинкаш, царна тӀе хилла йолу цхьа шинель олуш хӀума ю-кх салтий. И шинелаш тӀе а йолуш, оцу Анзори Виситица ша хала яьлла ю олура цу Анис. Иштта иза а дийцара вай баккхийчара. Юха оцу Анзори Виситах лаьцна юха кхин цхьа ха дагадеана вайна. Вай лулахь кхуза лам тӀе Ӏаш Ӏабдулвахьид олуш цхьа воккха стаг вара, жа лелош, даьхни лелош, кху ламца даиман кху ламца ваьллина вара иза, хӀинца воцучу Дала гечдойла цунна. Цунна иштта даьхнашца а цунна гӀо дан иштта кегий долуш цо, шеца дига иштта. Цунна гӀо деш хуьлура тхо. Ткъа цо цига дигана цхьана дийнахь иштта марха долу хьалхара, марха долу дий дара иза. Иштта цунна гӀо дан дахана, иштта урамера цхьа кхо-виъ вахана тхо, кегийрхой, цунна гӀо дан дахана. Виъна и марха ду, цу Ӏабдулвахьиди марха ду цу дийнахь. Марха достучу хенахь иштта. Мархана хӀун дегна ду аса сагатдича, вай тхуна юкъе хилла цхьа кӀант, юучунна дика йолуш вара иза еш. Цо жижигаллий дина, жижигаллий дахьаш, Анзори Висите, шуна дахьа дуна аьлла. Цхьана сарахьо дара иза дӀавахана, цо мича вахара ца хаьа, ша дӀаваьлла дӀа а вахана, цхьана миччара дийнахь цо дӀахьулдина, цо Ӏалашдина хиллачух тера дара иза цунна. Цунна тӀеяьллина коч хиллачух тера ю-кх иза, хӀинца вайна хьан хетарехь, иштта дендарги Ӏуьргаш даьхна, дендарг туьраб, дендарг Ӏуьргаш долуш. Шун дара, шунна а дийра цо, цхьа дечка а долуш, иштта агӀор долуш дара-кх иза, иштта шен хьалхе дуьйна дӀа лелийна, иштта лелийна. ЦӀена дацара, иштта шира шун дара, и шун аса Анзоре висийти. Шунна а дийна, и коч а гайта, тхуна цо Ӏаддал вайца. И шун дийна, оцу шун чу иштта дукха цӀе йолуш вара и кӀант. Оцу жижигалле а дийна, цу чу, оцу Анзоре висийти чу, висийти шун чу жижигалле а долуш, марха дестар ву цу дийнахь. Иштта даиман оха лам тӀе маьждиг а, яра гӀаланаш ерш, некъ маьршо яьржа дийнахь, оха лам тӀе хьалаэха дуьйладелла. Кхуза хьала а веана, цӀа вахча, иштта юха маца вогӀур те аьлла. Хьажи цӀа ваханчунна хуур ду иза. Хьажи цӀа хьо цӀа вахча, цхьа са цига а диси цӀа воккху оцу Хьажи цӀа. Иштта и тайпана хьал хуьлу оха лам тӀе марзъелла волуш стагана. Оха лам тӀе хьо ван а вина, хьо дӀавахча, иштта кхуза юха кхача гӀерташ, юха ван гӀерташ, иштта сагатдолуш, цхьа иштта самукъа долуш, са паргӀат долуш, кхуза хьо хьавечу хенахь, цхьа ойланаш йолуш, Дела, муха баьхна те, мел къахьегна те, хӀун лелийна те олий, даима цхьа ойланаш йолуш. Иштта хьан коьрто а, хьан дегӀо а садоӀуш паргӀат меттиг ю хӀара, беркате меттиг ю. Иштта кхуза ван, иштта къаьсттина кхуза ван сингаттам хуьлу, кхуза ван ловш ду.